Kon bai shonan shonan Awe sowieso tabata lange wacht Mi disculpa atrobe shonan zomer a yega dus Na mi splica esaki ta suppose ya pasa. Awe ta dinsdag. E episode di Fresco semper ta subi maandag, pero pa nos e ta subi een uur di anochi marduga. Dus nos dinsdag dia boltu caba. Dus mi di mi ta lanta mi ta trempan graba mi cos pasobra mi ta tin planes tan awe. Un wekker. Mi no a tene, mi a tene wekker pero mi a kite. Dus mi no a grab'é fin meinta pa mi a duna bo pa mi por a upload'é den dia. Mi bai asina sali, bai bebe bebe bebe, bini kas, tata tin after party na Kench su kas, te awoki ku tin mitar di diesdos, Bo ta papia ku ken sa mi tin mitad di djesun mi ta bai wak e awe ta dinsdag mitad di djesun awe nochi ki maya mi ta pa mi por eigenlijk mi tin soño pasobra no ta wak mi bebe bo tin hopi soño mi tin hopi soño pero dor ku mi tin hasta amiganan di mi ku ta ta tei mes nan ta wara ami upload pa nan por wak e episode dus mi sa ku tin hopi hende ta wardando dus mi ta bai hasi mi esfuerso awor aki pa mi graba e video aki. Anto wak ku mi ta bai edit pa mi por purba publica e prome ku mi kai drumi ku tur e alcohol den mi sistema aki. No ta masha asina un tiki tipsy. Ki mi ta bisa boso? Ah mi ta bisa boso tambe ku mi a brua mi a subi tiktok normal bo sa bo ta wak esuna loke na love island bo sa ku mi hende ora ku mi wak love island bo no ta subi tiktok ni niun kaminda pasobra bo ta wak di spoil. Ami subi na tiktok mi a mira mi a mira shai mi shai pa un sekondo mi a wak e tiktok pasobra mi a scroll mesora mi a mira Fresco skibiendo pa mira shai. Dus den call cu un di mi amiganan, dus el a manda mi a bisa what the fuck ki mishi shai den fresco, anto e a wak e episode den e momento e caba, dus mi a buta un cu un cu e sigur shai lo tabata den e fresco episode nobo aki. Dus anto pasobra semper mi reactions tan ta dus. Mi initial reaction ta ta prome be mi ta wak episode tur bia dus no ta mane mi ta fake of zo dus pa bosan sa ku mane mi sa ku ta tin un kos anto por eso ta tin mi amiganan ta tin amiga di mi bisa nan a bira emocional den e e e episode aki dus ey mira kisho nan ban wak mi ta stop di ramble un lato anto nos ta bai wak episode she nos voorlaatste ep shona e series ta bai kaba eh e series ta bai lief kaba. Jammer. Oké, okay, mi kos. Ata bai. Fresco's next cover model ta bek. Renaissance Mall en Riffort, ku awe lo sirbi Shonan kuater eh. Uh! Kuater ene. Como backdrop pa nos delaster Maxi Challenge di Fresco Next Cover Model sa. Shama gabi mi ta mi a lubida e bisa tambe dor ku mi tin ku graba e video ki bosan ta wardando mi a disidi di grab'e so awa kita nochi kaba mi no tin lus anto kora mi no sa den tur e kakanan mi lo mi no a ni bai pisketi ke tur bai mi kana mi kome lus pa mi kusa mi lus di graba. Artikel kuater. E fotoshoot di djawe lo representá e kuater pilarnan di Renaissance Mall en Riffort, ku ta Shop, See, Savor en Sip. Ademas di esaki nos tin e di sinku pilar kual ta History, ku ta representá e historia riku di e fòrti aki. E konsepto djawe ta un long table feast kaminda boso tur lo bai enjoy E sinku pilarnan aki ku Renaissance Mall a Riffort ta bai ofresé. Laga nos kuminsá mesora ku hair and makeup pa nos ranka sali ku nos photoshoot pa asina nos shop, savor, sip and see a la Renaissance Mall en Riffort. Awe sí, un di boso lo bai kas. Juist. Mi ta tin e experiencia di grabamento di Fresco haciendo make-up hopi great. Mi ta tin diferente hoben den mi stoel. Esun tabata ta un tiki mas relax ke otro. Mi ta tin hopi yoramentu, no yoramentu dor di tristesa, pero voornamelijk ora mi bai banda di e wowo, hopi di nan tabata ta struggle ku e parti pa mi pone e eyeliner of e wimper of e mascara. Esei si tabata un tiki challenging pa mi pasobra bo mester Lijm ku awa no ta bai ku otro, ke meni anto mi ta traha ku tempu. Like ya tur kos ta ta bai hopi lihé, dus mi mester a challenge mi mes tambe pa mi kaba na tempu pa tur hende por bai on set tambe pa nan por hasi nan shoot. Mi a pasa un temporada tambe hopi bia on set, asina ora mi kaba mi ta bai on set pa mi wak tambe Si tin mester di un touch up of un gloss akinana of un puiru of kitamentu di sodó. Anto mi tabata ripará ku tin par di hóben ku mester di un tiki mas guia ke otro, pero al met al mi tabata haña nan tabata hasi un bon jòb. Version ta cabel largo ma mira mane Kylie Jenner. Wara dus awe ta gewoon photoshoot heurie no tin main mini challenge. Eh eh no spera tra rin ke esta banda. Kiko a pasa? Kiko a pasa? El a pasa guys. It's all good. No, feel it, feel it. Ata bon bon, bon bon ta, feel it. Bon. Eye contact, yeah. Shana ta e afro ta bira asini tambe. Penso ku di pareha ta riendo mi, pero por ke ta posibel segun mi? Ah no, ma mira kaba. E koe no ta afro, koe ta na a plat. Ah, yo, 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 yo. So, esaki ta mi confession. E sol y folnan ta hopi cruel. Nan mester ta kontentu! Muchanan lo Hulanda shanan kon a bai ku e 34 graden awe sin bientu? Hopa! Awe si sol a disidí di sali rabiá. Sodó kuminsá drenta mi wowo, mi wowo kuminsá pika. Pero esaki ta e lifestyle ku nos a kis p'e, e trabou ku nos a kis p'e. Dushi trabou, pero mi ta kansá. God is luxury. Yes. Gotta put the mellow, vibing, but still. Fashion. Yeah. Okay, uno, dos, tres. Yes. Babo cabes, babo cabes. Aha, ok. Eso lo ta cansa bo? Bon, tremendo. Uno, dos, tres. Nan kuater, leuk! Pero bo shona bo sa no ta e great mira con mane Kon bo sa na episode uno nos no tata sa ki nos tin ku verwagt for di e muchanan aki. Anto mira nan kon leu nan a yega anto nan ta letterlijk giving. Keda pret. Awor ora mi keda sin come, di bira un Yes, nos a gabi rond ta fechu di Renaissance. Awor ki si e kos a bira un tiki dificil pasobra tur e modelonan ta bezig ta serving. Mi ta kere nan tin nan ta hopi photogenic, dus e potrenan ta wòrdu bon saká souiso. Pero p'e motibu ei mes mi ke challenge nan manera kada bes por duna kara nobo, tin ku nan mes inisiativa. Bo sa yuda yuda e production tambe asina bira un tiki mas fásil. Pasobra ku nan sinti ku nan e por traha nan sali nèchi pasobra nan tin nèchi kara, bo sa. Pero mi ta haña ku kasi tur falta un tiki inisiativa di nan mes. Mi ta haña ku bijvoorbeeld meneer Afri, Afriana, Afriana ta bon den vòlg loke bo bisa. Nan den bida, paso un kos ta sigur, esun ku tin ku bai karga responsabilidat pa un aña aki mester ta un inspirashon tambe pa otronan ku ta siguié. Pues nos ta invitá bo pa ban skucha e entrevista aki ku bo por sera konosí ku kada un finalista mas di aserka. This is Getting Started. Respect all of this? No. No. Aviana, nos ta yegando na final di e competencia di Fresco. Ey shona, awo ami sa sta cansa, mi ta un di busy cu aki pero mi no ta ta echt interesa den conoce nan. No no dja asina pero e koki dish Na por hasi riba na Instagram un ko, bo ta riba Facebook un video apart, awor ki mi ke wak modelahe. First of all, how are you feeling today na punto di e gran final? Mi ta actually very anxious pasobra bo no sa ki e resultado ta. So, but I'm just going with the flow, taking the experience and just enjoy the ride. Mi ta feel hopi grateful mi ta den top four. E competencia ta definitely pretty big, e ta hopi grandi, tur hendenan, tur e otro modelonan ta hopi fuerte, enton nos tur tin potencial, dus ta hopi dificil pa ta the most best one, yes. Yes, kon bo ta sinti ora nan bisa bo, ey bo ta hopi largu, of bo ta flaku, of bo ta yen, of tur kos, tur e tin komentario, dus kon bo ta sinti ora nan bisa bo di bo altura? Well, ora mi tabata chikitu, mi no tabata sa manera kon pa deal ku mi. Anto awor ku mi a bira largu ku mi ta mira hañando hopi compliments anto mira kon hopi portanan ta bisa ta abri pa mi, mi ta gewoon sinti hopi sigur. Mi ta wish bo ta asta mas largu mes. Si to? Si to. Na mucha, semper mi a lanta ku un kurason abrí, mi a duna semper tur ku mi tabatin. Awor aki ku mi bintidos aña, mi opa ta un hende grandi i mi gusta bai serka dje. Mi ta kòrta su kabei, feita su barba. Semper mi a stima bestia. Dus mi ta un persona ku ta duna hopi. I don't have good relationship with my parents and you just gotta explore the world but I had to do it on my own so you create some emotional developments you know so you you know see world a little bit different and then you just grow. Bo menciona bo tin un good relationship with your parents, how does that feel right now cu abo mes cu ta un mama por aki? It's a bit sad but I got through it on my own so I built that kind of barrier that you just gotta push yourself you know so I create my own family so. Si bo ta tin nan bo dilanti ora aki pa bisa nan algo, kiko lo bo bisa nan? Mi parents? Um, I would tell them look how far I came. That's all. Esei so? That's all. Mi childhood, Ryan ora ta chikitu e ta tin tiki actitud, vooral ku mi opa. Tur bia ora mi opa no kier duna mi buskuchi mi ta rabia kuné. Anto Ryan tambe na chikitu tabata gusta papia ingles. Ingles so e tabata papia, nada di papiamentu, nada di spañó, gewoon full English. Shana mi ta tuma e bek mi ta hende koke masha leuk. Ik hoop maar bisa con un otro episode. Nou eigenlijk ya ta por si, pasaba zo koke teke do show maar pero anyway, ma gusta ko, ma gusta conoce nan. E tabata difícil despues ora mi bira grandi pa mi siña mi mes lenguahe, pero el a definitely bai. El a bai. Anto kon bo ta kòrda growing up ku bo mama den kas, bo tata, kon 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 e tabata? Ku mi mama it was always fun. Mi mama tabata mi best friend, ainda mi mama ta mi best friend. Mi por yora mi papia ku mi mama. Komo mi mama tin pa mi henter ora, mi tata, mi tata mi no tabatin masha bon relashon ku mi tata. Ok, it's ok, it's ok. Mi tata mi no, mi tata mi no tabatin asina bon relashon, mi stima e tòg un henter mundu por ala por aki, pero komo mi no tabata papia ku mi tata masha. Mi ta mas tantu ku mi mama, mi opa, te tempu ku el a fayesé, pero awor ki si mi ta bon ku mi tata, awor ki si. Kiko e famia ta nifiká pa bo awor aki? Un muraya di sosten. Pasobra sin nan lo mi no a logra hopi kos manera mi ta logrando awor aki, pasobra nan ta e push button patras di mi ropa. Sí? Ken ken ta nan? Definí nan. Konta nos di nan. Mi ruman muhé, mi mama i sí. Sí? Ki bo ruman muhé ta nifiká pa bo? Tur kos. Dikon? Manera fresku mes. El a wak ku nan ta buskando nek pa formado, anto esei ta promé kos ku el a manda pa mi. E no ni puntra mi si mi ke bai, pasobra e sa kiko mi ke logra. Anto. Si bo ruman ta dilanti bo awor aki, kiko lo bo bisa el? Kiko lo mi hasi sin bo? Like. Wak e kamara i bis'é, anto no sinti bo limitá pa saka palabra. Sin bo, mi no sa kiko ta tur e kosnan ku lo mi por a logra. Anto, pa tur e metanan ku mi tin, mi sa ku abo ta e promé hende ku ta supòrt mi. Anto. Bibando den exterior, bibando na Hulanda. E ta ègt un dushi feeling. Un hende ku bo sa ku manera semper lo sostené bo. Anto. Eigenlijk loke el a describi, e keda echt un dushi feeling pa tin un persona asina den bo bida. Na, kiko esaki a nifiká pa bo? Anto kon el a transformá bo bida? Bo sa hopi hende ta bisa ku ora bo bai afó bo ta sinti un culture shock i un immense sense of responsibility. Ami no a sinti esei, mi a kai den e drive mesora. Un kos si mi por bisa pa hendenan ku ta bai afó riba nan mes, sera bo mes ku hendenan. Ehemplar. Pasobra si bo ta bo so, e chèns pa bo kue kaminda robes ta hopi fásil. Bo ta un mama hopi yòn, e ta hopi difísil. Pero ta depende kon manera kon ken ta defini kon ku ta kon e culture shock ta pa kada ken. Ami tambe mi no un culture shock pero si sierto kos ta gewoon shock bo. Poko manera pasobra manera akinan mi no sa tin sierto kos ta gewoon sierto kosnan ku akinan no ta kla pero no ta shock mi ku mi tin gana di bai bek mi pais gewoon. Anyway, esun, esun di, esei si bo spanta cierto hende, e responsabilidad, pero responsabilidad ta bini cu bo ta biba aki nan of na Kòrsou. Hende cu ta gana di biba aki nan, bo tin cu gewoon, si bo tin algo di gana aki nan, bo ta mira un cos di beneficia for di dje aki nan, bin gewoon, no tene miedu. Responsabilidad bo tin aki nan plus na Kòrsou. Culture shock ta weekends. Pero you will go through it, like bo ta pasa over di e whole dark cloud or whatever. Ma siña hopi, bo ta mira mundu hintermente otro pasobra bo ta biba pa otro hende, un yu chikitu, bo no ta biba pa bo mes so. So kada stap ku bo hasi bo ta hasié no pa bo so pero pa bo yu tambe. So. Ki bo yu ta nifiká pa bo? Hopi, hopi mes. Bo ta imaginá bida sin dje? No. E ta esun ku a. Ta laga mi sigui purba. Laga mi sigui purba y she's. Shno basa ta imagina bo si bo tin un yu no. Shno basa sa cuanto dia mi ta lanta riba e cama y mi ta keda riba e cama henter dia. Mi caba mi ta tin un yu mi tin cu bay duna niun hende lechi bala aki na e yu e ami no por sorry. Weird just like me so e ta echt push me to be just me. Si. Si. Bo ta kere presencia di un tata ta importante den un yu su bida? Definitely. Definitely. Bo mama. Diferente si. Bo mama por yuda bo hopi ku bisa relationship wise, kon pa manage discrimination pa hende muhé, mas kos aserka nan. Pero bo tata ta siña bo kon pa manera sa kon un hende supos di trata bo den un relationship, mas kos aserka nan. Pero esei ami lo bisa. Ta tira en base ke si asi. Beautiful Rian. Rian, bo ta worde ki den e competencia aki tin mensahe ku bo ke duna na hobennan ku ta wak bo ku kisas por relate ku bo historia paso hopi bia den challenge nan ta haña chance pa comparti bida asina aki pa conoce bo dje cerca pero hobennan ku ta wak anto por relate ku bo historia kiko lo bo bisa nan? Find yourself first, once you find yourself it's gonna get way better in life. If you have someone that you really truly love but it's hard for you to express that love, find a way, the best. Support bo? Um, no. Mi pro. Ay Nesha, Lili scuta wena cu gewoon en general no ta papia hopi. Ami di por ta gewoon ambos ta dor cu ta riba e show aki e no ta papia masha. Para mi mi charger kite na un rato shona. Mia, nos ta grabando shona momentje. Yes. E introduccion cu modelahe tabata pa Mister Model Curaçao tabata 2018 segun mi. Oh, dus bo tin conocimento den e mundo aki un tiki. Si, si, pero briefly. Mi haci esey, mi a gana e competencia, despues mi a bay Hulanda. Pero e prome reaccion di nan tabata manera, Esey bo ta haci? So yeah, tabata haci sport semper den mi bida. Y pa mi transition bay esey mi ta kere tabata un algo nobo pa mi. Y e support di bo mama ta nifica hopi? E ta importante, e ta relevante pa bo? Si. Si. So, ta imagina bo mama ta wak competencia? Naturalmente. E camera ta di bo, si e tin gana bo ta ki, kiko bo ta haci? Mama, danki pa tur locual bo ta haci pa mi. Mi sa cu no ta tur momento nos ta di acuerdo cu otro, pero sa, mi sa cu bo ke tur cos bon pa mi y mi tambe ke ta honesto cu bo den tur locual mi ta haci. Y mi ta mira bo trabounan y alsnog mi kema bo danki pa tur lokual bo ta hasi pa mi. Mi stima bo. Si bo yu awor aki bo bisa tin 30 aña anto ta wak e video aki kiko lo bo ke pesa? Ku mama nunka a give up. Tur challenge ku mi a haña den bida mi a siña pa ami plus pa abo. Anto p'esei nos ta kaminda nos ta. Ay tutu! Imagina, shona imagina bo, mare antes tin un dje ku na give awa di mi mama. Un mensahe ku mi mama lo a laga pa mi 30 aña pasado. Mama ta aki paso pa abo. Taba push mama te ke mi mama por anto bo siña mama hopi, bo siña mama how to be young, how to be a mom, how to be a friend, just you're the best. You're the best. You're the best. Unda tin un miho amiga. Nos ta mi ta bis'é masha hopi mane bisti mi eso eso e sa bon ku bisti mi pero mi ta kere bis'é anto mi ta kere bisa ayo e mayoria bia dus e brasa ku di baina mi no ta haña su mayoria bia ta riba phone call dus e sleepover nan dus eseinan mi ta miss nan for sure. Kiko lo bo bisa bo amigo aki? Si e ta atento e ta supporting you mi ta sigur ku e ta hopi proud di bo e ta rooting for you. Kaminda ta lo bis'é. Danki pa yuda mi ta ami tambe no solamente a Kishmer bo a yuda ami tambe ku mi self confidence bo a yuda mi Thank you a lot of emotions happening. You. Give me your hands. Bo a yuda mi sa ku it's okay to be myself bo a yuda mi ta mas pret tambe tambe. Mi amiga yuda mi hopi cos. Ah, mi amiga yuda mi den bullying tambe cu thank you very much. You got an angel cu ta proteha bo, cu ta guia bo, anto cu ta semper rooting for you. You are rooting for you, Bea. Super nice, danki pa ta permiti bo mes pa ta vulnerabel, anto cu pa open up. Perde un ser kerí na un edat yong asina aki, nos no ta imaginá i nos no ta deseá esei. Anto komo tok bo ta skohe pa sigui pasobra ta tin rason sufisiente pa kai den dep, kai den depreshon, pero bo a sigui bida. You are truly an inspiration. Pa tur esnan ku ta wak na kas ku nan tambe ke partisipá den Fresku, ki bo ta bisa nan, ey prepará bo. Ok, e kantika kambia, dus segun mi awor un tiki mas alegre. Un tiki mas, e ta un tiki mas tristu, sowiso mi ta skucha tur su historia, mi ta Comprende pa tur mi a sinti pa nan tur tambe pero e hopi tristu no abo abo mi ta comprende dikon mi amiga a bisa mi ku ta emocional berdad. Esaki cos aki ya bo ta mihor prepara. Prepara bo mes riba public speaking uit bo mes. Entonces esei ta echt mi ta hopi echt purbando di hasi. Anto por ta e kos ku bo ta kere ku mas bo no ta bon den dje, esei ta e mihó kos ku bo lo ta hasiendo. I palabra bèrdat. E kompetensia ke a nifiká hopi pa mi, paso eigenlijk mi ta kere e promé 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 feest ku mi ta kere drenta, pero. I ku ami la letterlijk duna si ami ke pasobra ke tene di mi tip tambe. Ami no lo duna pasobra niun tip ku letterlijk gewoon bai e persona ku bo ta esei ami a hasi bo komo No ta tin nada, mi no a train nada, mi no ta ta sa nada, mi ta ta gewoon, Gewoon mi ta mi mes gewoon mi ta ta hasi loke Besides ku mi ta por a papia bon den un certain challenge ta pasobra mi a wòrdu si mi ta tin mi spreekvaardighedennan ku mi a wòrdu opgevoed kuné ku mi por hasi e bon den e challenge bon manera ta manera den e momento diripente mi a bai google kon ta hasi speaking kon ta hasi pane public speaking of commercial speaking riba e e ta gewoon den mi bon manera dus un challenge asina ki bo tin ku gewoon bai ta bo mes anto wak si e ta sali bo di bon e ko ta al final e komesa ta un ko un ko den bo pa bo hasié fácil bo wak pero djeme bo anyway si ta mi tip. Mi ta kere I wasn't ready I was not ready so this time I'm here to show who's Afriana anto mi ta kon mira kon mi ta keda kambia mi ta Bira mas confident den mi mes. Take yourself out of that comfort zone. E no ta e no ta facil. Esei si lo mi hasi, esei ta un tip. Saka bo mes for di bo comfort zone. Pero esei lo mi duna gewoon manera un tip pa pa join. Dus como ta bisa pa aplica. Pasobra hopi di pari hende ta gewoon me hende cu mi no conoce gewoon ta message mi bisa ke mi ke join fresco. Awo mi ta manera di gewoon ta message ami precies bo tin cu bai message fresco. Pero nan hopi bia nan ta nan ta manera nan ke pa mi push nan un tiki. Ta gewoon nan gewoon Ami letterlijk no a aplica pa fresco he. Solamente mi amiga a coge mi number, mi mail hinca den e cos. Pasobra e men coco segun mi ta raye no ta Shariluska segun mi su ruman muhe no su ruman muhe a mande p'e ami mi amiga a gewoon aplica mi anto bo con leu mi a yega yo mi a mira mi amiga mira un cos den bien normal pero E kota mas so mi amiga por a sign me up pero tambe mester a landa mi chanchan bai e caminda no sagrado. Como ma bisa bo sa mi tin sali for mi comfort zone. Sali for bo comfort zone bo no sa nunca yu. Pero no ta imposibel tampoco. If it's something that you really wanna do, go for it. But at the end of the day, pa bo no regret cu bo no a hacié den bida. Mi ta kere mi no por bai sin puntra bo esaki tambe. Reyanches, un pajarito a bisa nos, pasobra nos sa all around den e competencia, no? Bo sa tur cos den competencia, bo tin un crush den e competencia. Oh, ta ke a bisa esey? Un pajarito, tur cos tin mi bo sa Rayan. What are you feeling? Kiko ta e pensamentu? Kon mi bai un crush? Dikon mi e persona aki ta bo crush cuando nos diki mas? Wara! Wel prome mi no a realisa cu e tabata un crush di mi. Un par di hende a bisa mi cu it's kind of obvious. Bo no por a disimul'é mas? No. Mi mester a go accept the fact cu berdad mi ta hañ'é hopi leuk. Nos tur sabe ken. No, mi no sabe. Bo hopi sabi. Wel, nos tur. Aaron. I'm not afraid to say it. Aaron ta hopi nechi, Aaron ta juice. I'm not afraid. Apple of juice di apelsina? Sweet, un apel, pero Apple juice? sweet. Ok. Pero hopi sweet. Un sweet cu extra sucu den dje? Yes. Ok. Esa para bira Love Island? Mi no a comane. E Ryan tin hopi corashi. Ey, kiko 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 ta atrae usted tanto di Aaron? Kiko ta bu kiko ta hasi atractivo? No, ta su manera ku ta kere su mes. Maybe e kabeinan, e wowonan, e looks. E mirada. No lose focus Mi ta tanto druk. Si, berdad. Ey, Ryan a kon declara su amor riba national TV pa Aaron. Imagina nan mira un kos den episode aki nan mi wayo. Hopi grei mi ta esaki ta importante paso den competencia tambe bo ta get to know people closer a get to know him closer tambe? Yes. Si. Trae awor aki. No. Vast aki shi ta si jaloers ey yo. Aki shi ken gana pa rebati Ryan sinta ey na yo. Como ta gusta shi su mama ta ki shi su mama walo. Ata awe te no bisa mi te bisa Aaron awa ki ku Ryan guste. Wara wara wara. Esaki ta importante paso den competencia tambe bo ta get to know people closer. A get to know him closer tambe? Yes. Si. No. Oh. Ya manera mi a bisa den e episodionan anterior, mi ta bezig pa focus riba mi mes. Mi ke ta e homber ku un yu lo por look up to y awor aki mi ta den e fase caminda mi ta develop mi mes, staying disciplined, train, mi ta lesa bijbel tur anochi prome mi drumi, mi ta resa tambe tur anochi y tur meinta y esey ta mi focus awor aki. Tiki ta e hende na un sobra na edat aki ku bo ta skucha ta papia di Bijbel. That's admirable. Di ken bo tin esei? Esei a sosodé dor ku mi delaste relashon a kaba aña pasá den zomer. I for di e momento ei mi a primintí mi mes ku mi ta bai mas serka di Dios, lesa Beibel, mi ta bai train tambe tur dia i esei mi a tene pa hopi largu. Mi a keda den. E segun mi mishona mi tambe tin kuminsá lesa Beibel. Pasobra mi a gusta e mi no sa mi a gusta e fèt ku despues di su relashon el a bai kuminsá lesa Beibel su bida a mehorá segun mi tambe tin kuminsá hasi kos ei. Rutina ei popular. Afiana pa abo kompetí den e kompetensia. Kiko keda manera blasfemia shonnan ku ta lesa yu Beibel yu. Di fresku ta trese kambio, bo ta pone un standard pa tur mucha, mucha muhé, mucha hòmber, tienersnan ku ke kompetí òf mamanan tambe ku ke kompetí pa nan tum'é. Bo a pone un standard tambe bisando standing for what you stand for ku bo ta lesbian. Hey, mi ta echt gusta un homo intelectual hè. Gewoon tendiendo Aaron papia, e tipo homonan ke mi ke. Mi, ja no kende no a puntra bo. Mane echt un sa mane ora bo tin pa nene papia bo ta mane uh. Amo ke ta un homo sabi, un homo bo sa e por bira tata di mi yunan. Ami no sa dikon mi ta yama ku pari. Ey, mi no sa ke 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 castigo ke mi por hasi na chiki ku mi no sa. Ey, ami tin un mane un marka. Anyway. Kiko esaki ta nifiká pa bo pa konsiderá bo eskohonan loudly? Why do you wanna fit in? Why everyone wanna be in a box? In a box is not a dushi bida. E bon bon. E box di e show pa mi, m'a kansa. I'm all about gay, yay gays, you know, but so gays get a lot of backlash ku mi ta haña ku like no tin nan necesario, hende just biba na nan mes, hende ta nan mes, we're all human, dikon nos tur ku tur fit in in a specific box, no tin mester, diversity is the best. Joining Fresco, bo sa ku Fresco ta un dje magazinenan hopi diverse, hopi open, anto so e ta accepting na the LGBTQ community. Kon bo ta sinti joining den e competencia ku tin tur sorto di hende ta competi den e competencia? Mi no ta henter algu ku mester tin un opinion tokante di dje pasobra we're all human, nos tur por pasa bon ku otro. Pasando mira. E tipo di contesta na aki te yen mucha baka no ku pari hombu. Na ta contesta yen korar. Homo homofóbico tambe ku millones di fa millones tampoco yu miles di followers ta gana papia ku e cancel riba social media toka. Mi no ta mira niun issue ku tin un bista malu riba e LGBT community of un minority in this case pasobra na final di dia nos tur mester ta felis. Nos tur mester ta felis. Pero sta si a. Final di dia nos tur mester ta felis. Masha danki Aran. Bo no gana competencia di fresco ki ken si lo bo ke pa gana. Punto di bo. Rael paso. She's like a sister anto mi conoce for di bases. Awor mi ta ripara e sa e mucha su nomber. Ah pasobra e conoce for di bases ambra. Anto mi a mira tur e cosnan cu e ta logrando anto ami ta hopi proud di dje. Tur hende tin talent, their talent ta amazing pero lo mi tin cu kies Aaron pasobra e tin face. Pero e tin hopi qualities ku. Lo ta hopi bon pa un influencer diferente eventonan ku e por bai ku e oportunidat ku e tin ku Fresco. Anto e tin e face so e cover model so. Why not? Yes, why not? Mi ta pensa. Si. Pasobra e dia delaster episodio nos dos tabata para banda di otro. I mi a mira kuantu emoshon e tabatin ora el a mira ku su prestashon por tabata su downfall. Si no ta ami, si. Si no ta ami. Boso, loke ku a pasa last na elimination, el a echt touch me, cause I kinda remember of myself when I was younger, en bo ke algu, anto. E fea ku Simon a wòrdu rejected e no ta un dushi feeling at all. Mi tambe mester yama tende kuma esta bai VSB mi mester havo so shona dia ta dia te dia shona toka di dia yu. And ami komo un persona na yong mi a wòrdu rejected hopi so I kinda was like hmm if someone can you know give her a push like you did. You never know what else she can bring, but you gave her that opportunity to go more. Yes. Ku mi nòmber ta Quincy Conradus, mi ta parti di e filming crew. Mi nòmber ta Rajiv Lucas. I know you. Afriana, si. Afriana, bon trabou bo ta hasiendo. Pa ami Afriana. Paso ora el a yega e tabatin bo sa un masculine energy which is amazing. Final. Shh, hopi storia nan di fresco. Mi staba sa engasan tempo den e kona pero no interested. You made it to the top four. Un fuerte aplauso un bia mas pa bosnan. Y awe tabata un otro dia. Ku mi no ta tin alcohol den mi sistema, anto ku mi no tin soño awaki lo bai awaki, pero shona awaki no. Carga cu reto, otro momento cu boso a haña pa demostra boso habilidadnan, pero tambe pa boso luci. Cu un photoshoot danki ta nos client di awe cu ta Renaissance Mall and Riffort, pero tambe boso haña un chance pa nos por conoce. Renaissance di Beyoncé, anto wak aki su outfit, yes! Se otro un tiki mas dje cerca cu e one on one interview. I can really say boso ta beauty, brain and story. Hopi proud di cada un di bosnan. Pa e dia di awe atrobe boso lo bay wordo di judge pa nos panel of judges. Nos ta cuminsa cu Charlie Saniasi. Hey models. Hi Charles. Yes! Manera boso por mira nos di cua. Ah ta nan a invita tur bek. Anto wak ke mane bolo ta trakar. E lo hasi e asina mane tu go. Ter Josh di awe ta tur esnan ku a kompetí huntu ku bosan durante henter e temporada aki. Your friends, colleagues, tur esnan ku boso por a kompartí kuné. Nan tambe awe ta bai yuda nos skohe ken ta sigui den e kompetensia di Fresco's Next Cover Model. This is getting started. Let's do this! Alright, nos ta bai kuminsá mesora mesora, pero promé ke esei mi ke sa di nos judge awe ku ta nos client di Renaissance Mall, kiko boso tabata buska awe pa highlights di Renaissance Mall en Riffort? Ok, bon nochi tur hende. Awe nos ta tin e photoshoot na Renaissance Mall en Riffort y mi ta hopi excited pa wak kiko boso a logra. Nos. Na, mi ta bloke ta cansé. E cuentadura acá, eh? Yes. Como client nos ke wak algo fascinating, enthusiastic, algo cu ta shock tur hende pero toch within our four pillars which is shop, savor, see and sip. Ooh, ok. Well, nos modelonan ta magina mi, Charles, cu nan a saca cara. No, awe tabata un dia hopi great, un dia hopi largo. Sol a cooperá awe, dus nos asina contento cu esey. Lo mi, lo mi echt kier a wak e mucha muhe na chita ey Un yega un tiki mas leu bo sa pasobra mi stima e por ta e tambe ta tin e por a show mas you know lo mi kier a echt mira mas tanto di dje. Ok alright nos guest judges nan boso ta ready? Yes kontento bo abo stan kara wè let's get it started nos ta kuminsa mesora ku Aviana. Hi Aviana. Hello. First of all Kon bo ta haña nos di kuater judge di awe? Mi ta hopi contento. Sí? Mi ta hopi contento. I'm in shock. Ja. Hopi. Awo mi ta ripara falta un hende. Joshua, Joshomar a keda. Great. Aviana kon bo a haña bo a perform awe na e photoshoot? Ami ta haña ku mi a perform hopi bon. I feel like a boss lady sowieso, pero yeah. Sí, bo a deliver Ta loke ken a bai client tabata kas? ke? I hope so. You hope so. Okay. Awel, laga nos wak Aviana super tres. Shona, mi no sa, bo no sa ken a bai kas. Okay, can I say face card? It's giving. I love the concept anto hand posture amazing. Si e pose a hasi e e totalidad. Si e pia no tabata asina brutal den banda e man riba e rudia lo no tabata e total package. I grei tambe, grei di traha ku bo, esei ta ta un un opmerking, un reakshon di Akim tambe ku. E ta bisa bo ta great pa traha kuné pasobra bo you take feedback hopi bon, bo ta move bon, bo ta apply mesora loke ku nan bisa bo. Dus esei ta nice pa bo por pa bo komo modelo pa traha huntu kuné. E picture ta nice, it's it's giving, it's face the face card t'ei, it's nice, it's a nice picture. I think it's giving luxury, it's beautiful, you you did that. Si, e portret ta nice, hopi nice. Pabien. Up next, Aaron. Hello. Hi judges. Kon bai Aaron? Bon. Kon ta ku bo? Ta bai bon. Bo ta bai na ki kompetensia? Fierce. Fierce, definitely, si. Ki bo ta sinti ora bo mira tur esnan ku Aaron, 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 mi ta duda ta un sweatpants e cosita. Judges. Kon bai Aaron? Bon. Kon ta ku bo? Ta bai bon. Bo ta bai na ki kompetensia? Fierce. Fierce. No, ay no Aaron. No ta den laat aki bo ta bibi si sweatpants. Aaron a cuminsa cansa yu. It's definitely si. Ki bo ta sinti ora bo mira tur esnan ku a kompetí tambe den e kompetensia? Tabata un shocker ora bo a bisa tin un di kuater guest judge mi ta manera un otro stoel ta y despues nan sali mi di ok. Makes sense. Ta contento di obo san. Aaron, kon pa abo den laatste episode mirando ku bo a deliver menos, bo ta den bottom dos y pa awor aki bo bin bek, kiko pa bo a cambia den den e siman ey of kon bo a prepara bo mes pa bo ta mas dor aki? E ta un shift di mindset, kosnan robes por pasa y esey por konta di tur kos den bida, si algo robes sosode, djis focus riba e positivo y refleha paden di ken bo ta y kiko bo ta kapas di dje. Y bai a leuk dje photoshoot ta. Mi mester a subi riba mesa, si no ta algo mas di nunca na cas bo tin mag. Pues mi por a uit mi mesa mi tiki. Ki bergwensa we. Y tambe mi a gusta e conversacion cu bo. El a pone mi wak paden, di cual ta algo mi gusta haci. Kiko ta un pregunta challenging ku el a hasi bo ku bo ta bisa, Hey, mi tin ku sigui pensa riba dje? E ta un pregunta hopi simpel, pero ku hopi hende no sa. E ta bisa, Ken bo ta? Esei tabata mi pregunta. Mi mester a ègt wak paden. Mi a kuminsá for tempu mi tabata yòn i kos ku mi ta hasi awor aki. Manera mi a bisa den e kombersashon, mi ta un persona ku gusta duna. I'm a very giving person. Mi ta bishitá mi opa mas tantu mi por, kòrta su kabei, feita su barba. I tur eseinan ta duna ami un sense of fulfillment i esei mi ta sigui hasi pa otro hende tambe. Beautiful. Si, ta un old soul. Nè mi ta bisa, e ta papia hopi bon. E ta papia bon toch? Si. Cuidao, cuidao, e ta captura bo cu su palabranan. Di real echt ora Aran papia, shana mi por echt tende un e yongo man e papia henter dia he e ta echt papia manera mi sa e ta gewoon interesante pa manera conoce e nan por haci e interview henter e e Episode. Esi lo mantene henter episodio. Pasobra mi no sa, boso no sa manera ku bo ta gewoon of ya ame tot mi ta interesante, mi ta mi haña tende pa mi ta haña tende papia ta interesante. Aaron, bao wak bo poder no ta basta ku e papiamentu aki. Okay. Wow. Alright. Awor mi a komende su hende riba mesa. It's a great shot. I think it's a great shot based on um Isa ba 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 have fun with it. Bo sa kon pasobra mi ta kere Renaissance Mall na Rayford tambe ta fun, e ta luxury pero e ta e ta fun tambe ento esei tambe a bin bek den e den e potret aunke bo ta tin un suit bisti and it looked very posh anto ba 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 get the fun with it. I love it. E ta fun, elegant, classy and masculine. Um, e shot ta amazing. Face card tambe, e outfit. Mi bo bisa unico cos cu ta ta falta e portret aki ta un cigar in the hand. That's it. Nan tambe bisa esey. Ken a bisa esey? Sa mi ta wonder, dus ba shushi bo dere nan algu, ba come algu. Si, express m'a dop mi dede den un par di strawberry. Shushi anto ri mi a. Pa e tabata mas realistic. Mas m'a disidí tuma e desishon ei. I biniendo bèk riba loke Charles a bisa, promé ku m'a bai e shoot, mi a buska Renaissance online i wak kon nan potretnan ta pa mi por haña mas un feel di lokual nan ta buska. Ey, ami no sa yo, mira ki yo, ami ta Charles ora, ami ta hondo den cover. Mai tur e episode nan yu, nan a sta seng. Hopi bon. Research is important. Aaron Ernest Vermaas nagi. Bon, bon Aaron. Aaron no a lubida su gumi ningun episode con e pegando na e judges na e ta keda bisa e ta kue keda kue punto. Okay, first impression. Super enthusiastic. Ama e ku bai keda mane un mob boss, so the cigar comment really makes sense, but it's a good picture. Pa mi e kontrato bon, mi a gusta e pose, anto ya, no tin nada negativo pa bisa. Nos siguiente modelo, Rayan. Kon bo ta sinti di e kompetensia te ku awor aki? Awe nos ta un anochi promé ku e episodio final, e gana di gana t'ei ainda òf bo ta bisa ku mi ta save mi tempu awor train e gana no? No, e gana tin sigur. Esei no ta bai kita anytime soon, pero e competencia ta definitely hard. Tin basta heavy hitters mi tras. Sí, debe ora ku bira tiki esaki op een gegeven tur te te de beste de beste keda. Dus tur hende ke e un meta ei. Sí. I bo ta pensa ora ku nos tin e di kuater judge ku ta nos guests models? Nos mes tan. Sí. Ken mas tantu? Ken mas tantu? E e mas tantu tin tres, no por kis e nan. So, Misha, Zo, Shai, en tambe D'Angelo. Ah, so sweet. Hopi grei ku esaki tambe ta parti di kompetensia krea amistad ku ta long forever. Pasobra fresco kaba bo ta keda mira nan riba kaya anto nos tin keda friends por. It's funny awe ku despues di Rayan se. Esaki ta disidí anto. Mi tin keda friends ku hende nan ku a partisipá kuné. Mm-mm. Interview el a bisa ke mi, anto el a bisa mi, Hey, oh my God, nan throw me under the bus. Cause nan puntra algo very personal. E ta bay sali soon. Bisa ke mi, anto el a Tambe ta parti. bisa ke mi, anto el a bisa mi, Hey, oh my God, nan throw me under the bus. Ke? Cause nan puntra algo very personal. E ta bay sali soon. Rea mira kora kora wak e. Otro. Basta, ta basta. Pa bo por tret Rea. Ba wak e. Yes. Como Neri? First impression. Wow. Um, I love e black and red. E ta echt giving like, don't test me cause I will kill you. But we don't have to kill the kill us, um, Rula. No. Pero el a impress and I love that. Mi ta imagina mi sinta poses neki drumi ta hopi dificil pasobra tin tene can bien pos bo lomba bo man Bo garganta. garganta pa bo cara bo sa di diciendo Shona mi tin mane un mal feeling. Mi no sa mi semper mi tin un mal feeling dje episode aki su final. No ta feel limited. Si, pues hopi y pa colmo e mesa ta Shona mi no ke bini un dje water mucho na bai casa eh. Niun. Mesa ta shei mai. Mesa yen kos bo mira dar un kos aki ta kai. Dus e ta un challenge pero tu di tes bo mira di bo pia di tenchi pia pia riba ta pensa. Entonces esei ta importante ku bo a pensa bo mustra. Ami ta yega te ke sali bunita, hopi bunita anto mi no tin nada malo di bisa derover. I think voordat ik in principe mag staan, you look amazing. I love the dress, the hair is giving. Um, jouw fotoshoot, ik vind het in principe geweldig, maar ik zou toch eerder gaan voor een background dat een beetje vuur zou hebben. Een beetje, because you look like a fire girl. But it's, it's giving, it's giving. And I like it. Ik denk misschien een sherry zou niet slecht zijn. Ja, it is giving. Een sherry, ja. Next time we pone un sherry na mi. Yes. That is giving, I like it. You did good. Last but not least, Shariluska. I love your fit. Describe nos fit, kon ke fit ta giving awe? Boss, office, corporate daddy. Corporate, ken yuda bo style with? Mi stylist, Soelsley Gisberta. The what, what? Soelsley Gisberta. Oh, conoce, si, si, potential, potentials. No, nice, nice. Ami si no, ami no si, mi no, mi no, mi no sa si mi gust'é. Oh ya, mi sa, mi sa ku mi no gust'é, mi no gust'é. Shariluska kua bai awe? Awe bai hopi bon. Si? Mi no sa yu, mi sa si ta e fai souiso ta hopi mane hopi tiki. Algun mane mane un mane ora nan ta ora bo ta kohe un fa di mara na un blazer ta un fa fini asina bo ta bota na un fa di mara karson pa bo karson no kai pasobra ta kos asini. Anto please konsiderando ku el a e kere a buta mane e lenso ei riba e koi lo mi no a sake ke Kos plátana aki, pa mi por a purba usa un dje kolónan di e lensu, anto plus konsiderando bo ta kere usa faha, lo mi no a wak un faha asina, anto ku un par di lenchi asina. I mira ki henter un inspectash inspec inspeccion dje mucha su paña. Persona un cos di Marilu Sheriluska tur cosa e ta cambia su hairstyle eh. Toch? Mi no sa yu kestion tur cos tur ora tin hairstyle cambia. Mi no ta para wak ki hairstyle ta tin den shoot ome ki nos ta bai shoot pero segun pero ta depende por mi daily. Siman pasá ta tin un momento ku bo tabata den e bottom, anto esaki a trese un wake up call pa bo? Abe? El a trese un wake up call pa bo? Sí, creo que sí. Ah, anto e make-up tambe sowieso no ta klop e paña. Pero e make-up e segun mi ta e make-up e tin fe den dia, anto ta por ta e chance kite. Um, den e next episode mi tabata un tiki malu, pero mi a purba di no laga esei stroba mi, pero e tabata tin influencia si. Bo mester riba mi no a comenta nada riba Rayan su outfit. Rayan su outfit e saya ta e saya trendy nan ku tur e muchanan ta bisti. Lo mi no a combine ku e blazer ish ei. Anto ku e corset, e corset tambe no a keda flattering riba su kurpa, e corset a keda hopi, pasobra mi ta mira e corset no a corset e body. Ya. Pa bo mira, nos no ta sa ku bo ta ta malu, which is which is eigenlijk very strong di bo parti pasobra bo a take the critics anto bo no a usa e komo un excuse. Anto, si. Chana kòrda semper no judge ta masha fácil te ku ora bo mes nunka hasi bo por judge su auto masha fácil pero ora bo mes tin ku un paña den otro e ta bira moeilijk dus pa kier men ta masha bajan mi ta gewoon opinion men ku ke judges nan aki ta duna nan opinion mi ke mira Charles hasi loke e modelo nan ta hasi riba bo por duna un opinion fácil riba un kos pero si bo mes tin hasi e ta bira un tiki moeilijk òf depende ken bo ta e ta bira un tiki moeilijk. I love this. E ice cream. Bosan ta wak el a kambia kabei segun mi ta bosa shonnan Shariluz ka ta kambia e kabei tur ora he juist danki. E pose e legs in the air e hair I love everything about this picture. Mi tambe. Loke mi a gusta di abo awe overall ta. Mi ta sandi mi make-up. Mi gusta e pianan in the air like that. Mi a gusta e poder atin. El a gewoon sali nechi. Jesus ta ken ta bai den bottom. Kua mi gusta? Di nan tur a wak e pa den tur wei esun ku mi gusta menos ta di Ryan. Ryan su pega a sali di menos pa mi kompara ku nan. Ta bo ta hopi focused. Dus bo tabata hopi bezig ku hey I'm ready to do this, esei mi ke hasi, anto bo ta hopi focused throughout the throughout the whole day. And it's a great shot, I mean. No hopi kipiu. No. Osea kon I want the hair, I want the clothes, I want what she's eating, mi ke loke tin riba e mesa. You know it's intriguing, dus I like that. I love it. Pa mi e pia nan ta tur kos. Pia por cambia full un pose, si nan no tabata haciendo pa trae pose ta bisa enteramente otro un kos. Ta duna un Sunday vibes, chilling, bo ice cream den bo man, pero e face expression again. Bo facial expression ta haci e totalidad y e pia, e toke dje pia. Leuk! Como lo enseña? Su opi bon. Mi ta yabra topi nechi tambe. E pianan. Long legs, long legs. Awe nos ta un siman pro. Sigur mi prome bes mi mira Shirley Luz kamba e papia ku tiki emoshon. Of no, el a papia ku emoshon a bel a yora, pero manera di kontentu. El a ta ègt kontentu ku e pek. E ku final, How bad do you want this? I want this really bad. Mirando e kompetensianan. Si. Soms kon bo kon bo kombersashon ku Shirley Luz ta bai? Nos ta quite emotional. Shirley Luz ta tambe hopi korto di palabra. Pero tòg den e kongregashon bo keda dek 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 anto nos por a haña konosé un tiki mas di serka anto bo ta konosé ke ta un mucha di famia si ta hopi bunita anto e emoshonnan ta bin dilanti pasobra nos tur ta stima nos famia dus hopi nice di konosé otro banda di bo si bo sigui den kompetensia òf no kòrda no warda niun momento pa hende konosé bo mas di serka bon tuma esei komo e lès di fresku ekspresá bo mes master alright Erin danki Shaliluska. De nada. Alright models, danki. Awor aki ta momento decisivo cu nos tin cu bay dicidi ken ta bay sigui forma parti di e top tres y awe ken ta bay retira di e competencia. Anto pa yega na esaki nos guest judge di awe hunto cu nos modelsnan cu ta nos star guestnan di awe ta bay yuda. Cual por cierto nan voto tambe tin influencia awe pa sa ken ta bay cas y ken ta sigui. Nos ta toca un visita. Ok models, awor ku mi ta entrega na bosnan un papel kaminda bosnan tin e chèns pa bai skibi nòmber di e modelo ku boso ke pa keda den e kompetensia. So skibi e nòmber i tambe dikon boso ta kere mester keda den e kompetensia. Yes, boso tin nèt algun minüt pa hasi esaki. Pensele, bosnan a konosé nan djaserka, bosnan a mak meinan, so please make your vote count. E desishon no tabata niun tiki fásil pasobra boso kada un hasi bosnan bèst awe i e temporada aki, pues e judgesnan konhuntamente ku e clients pero tambe e otro modelonan a yuda pa e desishon final. Nos ta kuminsá ku e best picture pa e clients di. Best mi ta kere ta Shariluska. Si, entre nan tur mi ta kere Shariluska. Awe. I klaro, no ta fresku si no tin un premio mará na dje. Mi ta kere mi ta laga e client mes bisa nos kiko e premio di awe ta. Es bon photoshoot. Ok, nos di Renaissance Mall in Riffort, wakiendo tur e potretnan aki nos a disidí on the spot ku e ganadó di e challenge aki ta bai risibí 250 florin di store credit pa gasta serka nos pa bo shop, see, savor and sip. Ooh, meet you at Renaissance Mall in Riffort. Thank you. Ami ta kòrda mi pre, ami sa sa, ami ta kòrda mi sa sta gana pa gana e challenge di Renaissance, pero ke tur bai boso ta mira mi billboard einan nan nan salinga yu. Riba bicycle. Very much. Awor aki si, nos ta ban kuminsá ku esun ku tin e best picture i ku outomátikamente ta bira un dje finalistanan di e top tres. Aki su ta yorando. And the winner of today's challenge is. Shariluska. Yeah Shariluska, express the emotion wak un bia mas. Pabien, pabien di un bottom siman pasa pa best picture ta bisa hopi cuanto bo ke esaki. Congrats and you made it to the top three! Up next nos tin e second model cu ta bay join. Shana e lensu ta echt cansa mi eh, e lensu ta tom. E top three. Y e modelo aki a demostra crecimento, a demostra consistencia y netamente pa esey Aaron abo ta bay join e top three. Hoof! A spanta. Ay mi ke ta bay cas! Pabien Aaron, exito pa e finals. Of course mi ke invita Rayan y tambe Afra dilanti. Un di boso lo continua cu e competencia, lastimamente un di boso lo mester bandona e competencia awe di fresco. E persona cu ta bay continua e competencia di fresco ta. Shana, Shana, si comida Rayan. Esun ta bai kontinuá ta afriana. Si ko a base she pek nan so eh. Afriana. Pabien Afriana, officially bo ta parti di e top tres. Rayan, This is not the end baby. Bo sa esei? Bo a crece masha hopi mes. No mi ta sigur cu bo a toca curason di tur esnan cu ta sigui na cas. Thank you, thank you pa comparti un tiki di bo juice energy cu nos. Anto please no laga nada kita e smile cu bo tin. Nos ta spera di mira hopi mas di Rayen. Like hopi mas. Thank you. We got officially a. Oh my god, so so ni baba eh. Pasto bosan sa cuanto Rayan tabata Rayan tabata echt un di e participantenan cu mi tata mira yega leu fin di episode uno mi a kere den Rayan eh. Anto el a yega leu tambe, el a yega un episode prome ke last two episode. Hopi bon trabou Rayan, Rayan ami sowieso ta proud di bo si bo ta bakiendo e video aki. Um. You came a very long a long way anto no laga e e feit ku bo a sali for e show aki ki des komo ta bisa desmotiva bo kòke ta bisa motiva bo pa kon leu bo a yega. Continua den e mundo di ami nadie bisa eigenlijk yu. So bo sa bo tin ku hasi so bo tin bo tin ku continua den bo mundo di modelo pasobra modelahe ta abo juist. Top 3, pabien, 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 you're going to the finals. Guys, e gosa aki ta e final. Otro siman nos ta bai sa kua di boso su kara ta bai ta riba e cover di Fresku Magazine. Tum'é na serio, enjoy di e proseso aki, anto nos. Anders awe no te tin kuenti no sinti pika pa bo na Mexico bo bel awe si ta bai ka ok nechi. Ta spera ku esun ku gana por representá e brand di Fresku henter un aña ku orguyo. Nos ta topa otro siman na Fresku's Final! Fresku's next cover model ta bek! The winner of Fresku's next cover model bek is. Shona na lele anuncia caba eh. Ta anuncia e cover caba. Dus cover na ta kla caba. Jose, shona boso ta kere ta shona comment ken boso ta kere ta bai gana e kos ei. Boso ta team Aaron, team Shariluska of team Afriana. Mi ta kere ami no sa boso ta aña pasa tabata hopi duidelijk ku Aaron, kome Aaron no Nieuwierk lo a gana. E promé ku tabata Francholi, Francholi, ai Francholi si si mi no ta sa, ta sa. Pero mane, ai ki mi no un kro. A mi no sa ke, sa tur e muchanan ta mane, bo sa nan ta give. No sa ken ta bai kuné, eh. Mi echt no sa ken ta bai kuné. Mi tin ku echt wak bo sa bo tin wak e setting, bo tin wak e setting, e photoshoot setting pa bo sa ai e koe sowieso ta un koe komodo p'e. Nan bo ta aran atrobe den un den un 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 koe sport, un koe bula, un koe kabra, un koe kapra, sowieso e ta si'e bon. Nan bo ta afia, Afriana ta hopi versatil manera bo bisa bo sa kaba. Nan por bo ta Afriana si tur krou, tur krou ta sali bon. Kua falta Shariluska. Y Shariluska tambe ta su trabou. Pero mi no sa ken ta tur ta mi gusta tur yu. Gusta wak tur hasi nan nan ting. Pero ami sowieso ami sowieso ami no sa ami no sa ken mi ke bai kas ku komo ta bai kas kuné? Ami no sa ken mi ke pa bai kas ku e premio. No mi sa ken mi ke pero manera wak ami lo ke pa manera Aaron bai kuné pero manera djis no ta Mi no sa ken mi ke pa bai kren eigenlijk bo sa pasobra den Afriana Afriana mi ta e cosa djis pasobra mi a tende Afriana su story mi ta sinti awor mi tin un como ta bisa un soft spot p'e pero e ta bias bo no por argumentera un cos asina mi ta gewoon pure modelahe ken deserve e cover anto esa mi ke ta tin boy so bad maar ik weet het niet otro siman si nos lo haya sa. So if you haven't already, wak mi Beyonce vlog, wak mi vlog mi vlog vlog mi video, mi challenge ku mi a hasi ku huntu ku Usher, anto huntu ku celeb Usher. Anto si lo mi mira shona atrobe debí di mi disculpa atrobe pa e luz, e setting, bos mi no shona mi ta hasi tur e kos aki pa bosan, boso fin boso su mi lo ta ta drumi riba e kama ei. Pero, mi a sigue tog pa bosan. Mi spera bosan a enjoy di e video. Anto bosan kòrda like, subscribe, share ku bosan friendsnan. Anto follow mi riba mi TikTok, follow mi riba mi Instagram. Anto, si. Doei!